myit dum yu taw nga ai. Dai majaw, ndai madat shagu mung n-gun grai lu ai. Tsun dan ai sara ni mung, nkau mi gaw laika ka da na nga tsun dan ai ni mung nga ai, anhte mung laika hta n ka da yang gaw, malap mali rai wa ni mung, ahkying ten du wa ai, bai rai taw nga ai, rai timung, anhte hpe ning rai galoi mung, manu dan la ai labau hte lakap nna, Karai Kasang mungga hte lakap nna, sharin chyin ya sara hpe grai chyeju dum ai. Lajang da grai kaja ai, anhte sarama hta ra tsun dan ai hte maren, ahkying ten jaw rai na, ning rai lajang da rai timung, tang du hkra, n lu tsun kau ai sara hpe, n lu tsun ai hku na lajang kau anhte komiti ni hku na mung, sara hpe grai tawngban myit hku re. Atim ya du ai ten hta sara tsun ai hte maren ya, htawm hpang de mung bai matut na naw, sharin chyin ya na hpe mung, yawng a malai hkungga da let, saw chyen dat let hku re law. Malu masha rai masha shi i? Malu masha a matu, anhte a kanu kana jan, maran jan nan hku na, akyu hpyi chyeju shakawn ya na hpe hkungga da let. Malu masha a matu chyeju shakawn, akyu hpyi ga. Chyeju Madu, asak Madu, Wa Karai Kasang e, ngwi pyaw ai nhtoi hpe nang matu ahkying ten shagu lajang da ya ai chyeju nhtoi ni hta asak hkrung hkawm sa lu ai majaw, chyeju dum shakawn ga ai. Anhte a kanu kawa ni a laika kaw na, nang matu hpe hkap la kamsham ai Hkristan ni byin tai lu ai hkawhkang jaw ya majaw, chyeju dum shakawn ai. Chyeju Madu Wa Karai Kasang e, ging dan ai ni n rai ga ai, yubak mara hte hpring tsup ai ni rai ga ai, dai ni hpe rai timung, nang Madu gaw galoi mung tsawra let, ahkying ten shagu hta yu lu nu hku bau sim kawp nga ya majaw, chyeju dum shakawn ai. Shakyi ni shagu na asak hkrung hkawm sa lam, lu na sha na, bu na hpun na ra, rawng ga shaman ya majaw mung, chyeju dum shakawn ai. Mungga ni hpe madat sumra la lu ai majaw mung, chyeju dum shakawn ga ai law. Chyeju Madu Wa Karai Kasang e, ya hkumhkrang a matu lajang da ai malu masha hpe hta lu da sha na rai ga ai. Ndai hpe lu sha nna, kaja hku na machyi shadaw lu sha majing rai lu na matu shaman ya rit, makam masham lam hta hka tsaw wawn tsaw rai nna grau nna e, galu kaba wa ai, tengman ai, ngang grin ai makam masham lam hta asak hkrung hkawm sa lu ni rai lu na matu shaman ya rit, ndai lusha hpe Hkristu Yesu mying hta chyeju shakawn let rau sha hta lu da sha ga ai Wa Karai Kasang e. Amen. Lusha sha ten, n masat da re majaw, sha ten. Kana matu mung, wenyi a matu mung, kalang ta madat dai hku di ga le, ye, sara hpe gaw le, mi hkungga zawn e na zawn e nga ai. Ya, sara mung, sara anhte hku wa sara marit hkawng lam mung wa na ten du sai re majaw, nayi manit 30 jan da nga yang gaw, sara hpe chyum e manit 60 tup jaw yang pyi lu na zawn e taw nga i e. Ya ndai hkying hte kaw na anhte hku wa sara marit hkawng na hpe hkungga da na hpe, saw lajin dat nngai law. Matut na sara gaw, Kawn kawa ni kaw na kasi shat lai i, shat lai, shat lai i ra. Ndai mayat mung anhte dap hpawn gaw, komiti lit hkam wa hte mung gaw, nang ndai sara nang gaw, ndai ahtoi re pa de rai nga, sakse nga ka da re majaw, ndai maga de gaw kasi nga re majaw, gara hku jaw na kun, anhte sara mahtang she Yesu bai, sharai na tsun dan ya rit, ngu na hkungga la ra de, ndai hkying ten hpe sara hkra dan hkam gai law. Lahkawng lam na, KCBC, Wa Lahkawng sharin hpawng hta e, Tsanlun ngu ai ga baw hte, dai ni shang lawm lu na hkawhkam lu ai majaw shawng nnan Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Japan mungdan gaw e aten grai jan ai hta, ang grai mau na ma ai. Dai majaw, aten grai kashun ai hpe, dai hpe nan arawng la ra. Dai majaw, aten n law ai ngu, dai nan kabu hpa rai taw ai ngu hpe mung, dum ai hku re. Rai nna gaw, ngai na gaw, nut kaw ma ndai lahkawng, pa lahkawng ka da ai kaw e, lawm lawm gaw, tinang assignment, tinang lam hkan ka la ra re majaw, sha let ka yang gaw, nau asin pyi na re, yang gaw, sha law naw she sha lam pyi, dai hku she pyi ka, ka la ra na re, ra ba. ga baw gaw, pa-awn kawa ni kaw na sakse shat lai ngu na galaw da ai. Hpa-awn kawa ni ngu ai gaw, grau na, ndai Chyum laika kaw e lawm ai, ningbaw ningla hpa-awn tai lai wa sai, galaw gaw n rai sai, dai kau ni kaw na, hpa-awn kawa ni kaw na sakse shat lai. Sakse ngu ai gaw, shanhte tatut galaw mat wa ai, shanhte sak hkrung sa lam gaw, kaja wa byin mat wa ai. Kaja mu lawm na, n kaja mu lawm na, shanhte sak hkrung sa lam gaw byin mat wa ai rai nna, shat lai ngu ai gaw, dai hpe, dai ni anhte ban, anhte prat, anhte ten gaw, gara hku na bai shat lai lai la nna, sak hkrung na ta, pyang le tawng dat jet u ga le i? Anhte gara hku na bai gaw gap na ta, ngu ai daw hpe e tsun mayu ai re. Dai re majaw, hpa-awn kawa ni kaw na sakse shat lai ngu na mi ga baw tawn da ai re. Anhte Chyum laika hpe e, Chyum laika hpe ndai kaw lawm ai, ndai kaw masum masum jahkrat ai, masum masum jahkrat ai, dai ni gaw Chyum laika hku yu yang gaw, dai gaw chyi chyi naw jat ra re, rai timung, dai n jat hkra timung, ndai kaw lawm ai hte hkum tsup ai. Dai majaw, ndai kaw lawm ai hpe madaw hti dai ga, nama, yawng Chyum laika lawm ai rai gaw, Chyum laika na hpaw hte gaw grau galu ai, dai gaw chyi chyi, din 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 na tawn da dai ni gaw, naw nga ai ngu ni chyum de sai. Rai timung, ndai kaw lawm ai hpe, anhte jawm hti ga i, naw dai sai re majaw. Dai hti na anhte hpang wa ga, hpa-awn kawa ni kaw na sakse shat lai. Hebre laika daw kaba 12 daw kaji 1, jawm hti ga, ya, ndai hte wa law nga ai sakse ni gaw, anhte hpe sumwi zawn rawng kawan da mi ai majaw, yubak hpe kau da nna, Yesu hpe si lu let, htan da ai lam hpe hkrat shadu wa ga. Ya ndai hte wa nga na shi hpang da ai. Ya ndai hte wa ngu ai daw kaba 12 gaw, daw kaji 1 kaw na hpang ai re majaw, daw kaba 12 gaw hpang nga ai. Gara kaw nga ta nga, daw kaba 11 kaw nga ai. Dai gaw hpa baw lawm ai ta nga, wa dai makam masham a kaji kawa ni a galaw mat wa ai, ap nawng daw jawng wa ni lam yawng lawm ai. Dai ram re kasi ni wa, dai ram re sakse ni wa da, dai ni anhte kaw e sumwi zawn kawan da ai. Rai nme, ngu ga gaw, dai daw kaba 11 na sakse ni hpe anhte yu nna, anhte sak hkrung sa lam hta bai gaw gap na, anhte dai hpe yu nna bai sak hkrung na ngu ai hpe shi tsun mayu ai. Dai majaw, dai ram re sakse ni kawan da sai re majaw, kap loi la ai yubak hpe kau da nna nga le, kap loi la ai ngu hpe gaw, dai gaw commit galaw da ai. Kap loi la ai yubak hpe kau da nna, anhte hpe lam shagu hpe shangut da ya sai Yesu hpe azi yu let, dai gaw anhte hkrun lam hta e, woi, lai wa sai kasi, sakse madun da ai kaji kawa ni a lam ni hpe anhte myit yu, ngut ai hpang e gaw, yubak, kap loi la yubak hpe kau kau, Yesu hpe azi yu, ni anhte san da ai bandung, hkum dingdek kaw anhte nga na, dai bandung hpe anhte gaw, tsam mari shakut shaja let n wai le, nang gaw hpa baw galaw na ta, gat shadu ga, gat shadu wa ga, nga le. Nga dai hpe e, ga baw kasha ni da le na npu kaw e, anhte shat ai jawm laika, ga hpaw hta e, n shut ai tara kasa, n si ai tsi sara, n nga ai zawn, dai gaw Myen ga kaw na ga gale da sha re i, mama law she ni, mate law se tama mashi u, nga ai zawn i, hkum tsup ai masha ngu ai mung, n nga ai. Mungkan ga ntsa ndai wa gaw, grai hkum tsup sai nga timung, grai tsawra sai, grai tsawm sai nga la tim pyi naw, na wa jang, hpawng kya lam ni hpe bai mu dum wa ai, anhte shinggyim masha myit masa. Mungkan ga ntsa gaw hkum tsup ai ngu ai, sep kawk ngu ai gaw, dai mung n nga ai. Shi a shi, gawng kya lam gaw nga na re, rai timung, dai gawng kya ai lam ni hpe e anhte gaw, kaja ai hpe la, n kaja ai hpe kau nna, sak hkrung sa na she madu re. Rai timung, myu sha yan lam hta hpa-awn tai lai wa sai kawa ni a sakse hpe yu let, shat lai lai nna, kaja ai hpe la, gawng kya ai hpe koi yen kau let, dai gaw e, hkrun lam ngu ya mi gaw, ma n re sha na ngu na ka ya mi, hka, hka ka hka hka ra u na hkrun, ma a malai na ka ya hkrun lam, awa hkyi, dinghta sak hkrung lam hpe tsun mayu ai, hkrun lam hkawm sa wa ga. 1 Korinhtu laika daw kaba 14 daw kaji 20 kaw gaw, hpaji byeng ya lam hta gaw, ma kaji hkum tai mu, yubak hte seng ai lam kaw gaw, ma kaji tai mu, nga ndai gaw ndai mungga ma kai shingdaw da i anhte hpe, dai ni anhte wa masha kaba tai taw ya, anhte lam gaw la hpawng nga re majaw gaw, nu nu ning wa lawm tim yawng gaw, Masha kaba ni hkrai re majaw, dai ni anhte masha kaba ni wa hpa byin ai ta nga, hpaji byeng ya lam hta anhte gaw ma chyum ai rai nga. Shi a baw hpe tsun myit dang, nanhte hpaji n chye ngu mayu n rai nga. Anhte wa ayan, anhte hpe gawn na, anhte hpe pawn ba na, anhte hpe lam na, anhte masha shada da kaw le, anhte hpe masha ni wa asawng na, anhte hpe masha ni wa shaga na, dai hpe ya anhte gaw grai myit mada ai. Tinang hku na masha ni hpe lam woi na ngu ai hpe anhte gaw nau n myit ai. Dai hpe tsun yu, dai gaw hkum rai mu da, dai hku na tsun ai. Hpaji byeng ya lam hta gaw masha kaba tai mu, yubak hte seng ai lam gaw ma kaji tai mu da. Yubak hte seng ai ma kaji ngu gaw, apyit hkying sinlaw kali dung e nga ai, ahpyu hte nga le, dai hpa dai ni anhte gaw masha kaba mi nga tim, yubak hte seng ai lam gaw anhte ma naw rai nga, ma rai u ga, hkum galaw ngu mayu ga rai nga. Dai gaw, hpaji byeng ya lam hta gaw masha kaba tai u. Tsun mayu gaw, tinang gaw, tinang she masha ni hpe pawn ba ai, tinang she masha ni hpe lam woi ai, dai gaw, hpa-un e, ningbaw e. Dai majaw, dai ni na ndai hpa-un sharin hpawng hta e, grau na, hpaji byeng ya lam hta gaw masha kaba kung kyang ai tai i, masha ni hpe madaw she tinang gaw lam woi ai ni rai lu na matu, nang gaw e, mungga gaw matut na jawm hkam la ga, Chyum laika kaw ma, sak jaw ya ai wa hte hkam la ai wa, kadai wa grau shaman chyeju lu na ta? Kadai wa grau kaja ta? Mungga kaw tsun ai wa i, hkam la ai wa hta sak jaw ai wa gaw grau na mai kaja ai. Yesu Hkristu tsun mat wa ga rai timung, Mahte, Marku, Luka, Yawhan ndai mali kaw ngu sha kasa laika kaw she wa mu ai. Hkristu shi htet na ga langai mi re. Dai majaw, dai ni anhte hpa-un tai na, nang ngai hkum ting dat gaw, tinang shang lawm taw nga ai society i, gara shara kaw mi rai dai, human society kata, home society kata gaw, anhte shang lawm ai shara gaw, anhte nan nan masha wa hpe sak jaw, daw jaw lu ai, i lam woi lu ai ni rai lu na matu, ndai ga hpaw ai hku na saw shaga mayu ai. Nambat langai hta e, hpa-un Mawshe, Myit Nang Sara Kaba daw 75 nut kaw ma, Mawshe hte Yawshu nga na i nut kaw lawm sai. Dai gaw, ndai kaw gaw, dai mi grau nna, shi a lifestyle, Mawshe kadai ta, Yawshu kadai ta ngu ai hta e, grau nna, Mawshe a gawng kya lam hte e, Mawshe a kaja ai anhte mai la ai kasi hte e, yen kau mai lam zawn ai ni hpe e, hkaja mat wa na matu hpe saw shaga ai. Hpa-un Mawshe, A hta e kaja ai sakse, Pru Mat Wa Ai Laika, daw kaba 18, daw kaji 13 kaw na 26, ndai kaw e, dingyang anhte Chyum laika dai hpe gaw, tinang a dum nta gaw hti la na ai, ndai kaw ka na shara tawn da ai. Dai kaw e hpa baw ka na ta nga yang, kaga masha ni hpe karum shingtau shangun ai, ngu na ga ga. Kaga masha ni hpe karum shingtau shangun ai. Dai gaw, shi na kaja ai sakse ni gaw hpa baw ta nga yang, kalang kalang anhte i hpa-un tai ai ni, yawng yawng tinang hkrai galaw na, tinang tinang hkrai galaw na ngu ai gaw, anhte gaw myit chye ga ai i. Rai timung, masha langai mi gaw, mu yawng gaw, n mai galaw. Anhte Chyum jawng gaw e, sara langai mi nga, shi gaw, ram a ram ai i, hpa mung shi galaw na, hpa mung shi galaw na nga, hpang jahtum shi hte n seng ai gaw, du hkra shi galaw na, dai hku rai mat wa yang e, jawng wa ni gaw, gara hku na, shi hpe ga shakawp da nga, Paliya, Paliya mawng tu nga, nnan taw mying grai pyaw lu, Paliya mawng tu, Paliya mawng tu nga, hpa baw wa hkum hkum rai nga, shagu kaw lawm mayu majaw, ju majaw shamying da. Rawt ngu mayu gaw, Karai Kasang gaw chyeju kumhpa n bung ai, mahkawn kagai chye mahkawn ai ni nga ai, dai ni mahkawn hpaw da ya, nnan myit na, i dai gaw la i, kawng mi madum sumpyi ram ai, kawng mi ga shaga, leadership amyu myu hpan langai mi, ngai, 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 Karai Kasang gaw kamsham ai ni hpe n lap htum langai mi shaman chyeju gaw jaw ai, wenyi kumhpa ngu ai rai ai. Dai ni kamsham ai ni ndai wenyi kumhpa hpe nau n chye jai lam. Dai majaw, hpa baw byin wa ta nga, dinghkan sha mat wa. Tinang gaw Karai Kasang jaw ai wenyi kumhpa lama ma gaw nga ai, tinang ma chye. Dai galaw dat yang, dai hku tsun dat yang, dai hpe shangun shamawt dat yang, grai awng dang ai, tinang a wenyi kumhpa dai ni hpe wa, anhte wa n jai lam, Ndai lang e hpang jahtum dinghkan sha mat wa ni, chyat mat wa. Dai baw ni byin chye rai gaw, ngai lama ma galaw dat ai shaloi, masha ni yawng ngai hpe hkap la ai, ngai lama ma galaw dat ai, ndai awng dang ai nga gaw, Wenyi kumhpa Karai Kasang kaw na jaw ai lam re ngu hpe anhte dum shai na, ngai gara Wenyi kumhpa de Karai Kasang a magam hta ngai shang lawm na ta? Dai hpe anhte myit na. Rai gaw, yawng ngai hkrai galaw na ngu ai baw myit masa hte rai gaw, dai magam bungli gaw hpang jahtum sum mat wa na re. Masha ni mung galaw, nang hkrai galaw nga na i, lit asai i, yawng dai hku tawn da na nang hpe bi me jaw kau yang gaw, nang galaw ai sasana gaw awng dang na n nga ai. Dai majaw, dai ni hpawn kaja tai na ningbaw ningla ni, Mawshe a sak hkrung sa lam hta e kaja ai kasi la lu na matu gaw, nambat langai, kaga masha ni hte ta gindun nna mu galaw ga, ngu mayu ai. Shi ndai hku mu galaw lam hpe e, gara hkan e naw mu lu ta nga yang, daw kaba 17, daw kaji 12 kaw ma, ndai lam ni hpe naw mu lu na re. Njan gasat ai ten kaw pyi naw, wo, njan gasat kau nga ni nga ai zawn, nang de, i, Mawshe hpe ta sharawt yang, Mawshe sak kaba sai, ta sharawt yang gaw, sak kaba sai re majaw, hpa byin wa na ta? Nga gaw, o, njan bai sum sai. Njan gasat ai ni mu ra nga. Rai timung, ndai ta sharawt ai gaw mu shi hkrai yang, Mawshe hkrai sharawt ai na ta gaw bai hkrat kau wa re, sin n pyi ai, njan sum wa na. Dai ni njan sum yang Mawshe mung sum ai hte maren sha ai. Dai rai gaw, o de njan gasat ai ni ra ai zawn, nang gaw hpa baw galaw da ra na ta? Shi hpe ta sharawt kau mai ni ra, nang ndai maga gaw marai nga mi, nang ndai maga ra, ta n hkrat masai, wora n hpai da ya, wora n sa hpai da ya, ta n hkrat masai shaloi, wora njan gaw, jan du lup n sum ai, yawng shanhte dang mat wa zawn re ni nga. Dai rai majaw, ning re, magam langai mi hpe anhte galaw na nga yang gaw, karum ai manaw manang ni hpe tawn da na, dai ni hte ta gindun let jawm galaw ai majaw she sasana madung rai na re, hpawn kaja rai na re, ngu ai hpe n-gun la ga. Dai gaw Silas, Pawlu mung ndai Htila ngu ai hpe woi na hkawm ai zawn ai ni, sasana hkrun lam hkan e anhte law law mu lu na re, Kasa laika daw kaba 15, shi a nambat 2 lam na sasana hkrun lam hkan e, ndai lam ni hpe anhte mu lu ai. Nambat lahkawng hta e, nambat lahkawng hta e gaw, Pru Mat Wa laika daw kaba 32 daw kaji 32 kaw e, hpa baw ka la na ta nga yang, shi woi awn ai uhpung uhpawng hpe tsawra ai. Dai ni ka da ya marit, ndai kaw e, Chyum daw a hpang kaw e. Woi awn ai uhpung uhpawng hpe tsawra ai. Ngu mayu gaw, ndai Mawshe a kasi, kaja ai kasi hpe anhte sakse ai hpe anhte wa mu ai shaloi, Mawshe shi ndai shi woi Egutu kaw na, nang Hkanan de woi pru wa ai Israela amyu masha ni grai kaja ma ni? N kaja. Gade na hkra n kaja nga nga yang, Mawshe hpe Karai Kasang atsam jaw na lamik kumla ni madun ai shanhte chye ai dai ni, shi a amyu masha ni rai mung teng ai. Rai tim, dai ni nan Mawshe hpe hpa baw galaw mayu ta? Sat kau mayu re lu. Tsun na, Mawshe hpe sat kau mayu re. Mawshe hpe sat kau na ne, ningbaw langai lata la na, Egutu de bai nhtang mat wa ga. Dai gaw chyawm ai gaw naw, hpa sha mi sha sha naw nga re lu. Hkring nang Mawshe hpe jam jau, jahkrung hkring nang Mawshe hpe baw shapring. Baw hkring nang she ngai nga ga i? Ngai chyawm ai gaw, nang gaw re nsa naw na hkring ai re yawng ngai mahkang n nga. Satan nu hpe baw shapring ai nga i? Jinghpaw Wunpawng sha ni re zawn zawn nga le i? Na le, nang nga re gaw, hpa mi rai rai, ngu mayu gaw, ndai Mawshe hpe mung, shi nga yang gaw baw hkring na re, ndai Israela amyu masha ni, shi a amyu masha ni, shi woi awn ai masha ni, shi hpe mara shagun, mara shagun, amyu myu myit sharu ai na, Mawshe ngu gaw dik hkra, gawng run ai madang du hkra, ndai Israela amyu masha ni galaw ma ai, shi amyu masha ni galaw ma ai. Rai tim, Mawshe dai masha ni hpe, dai ya aten ma n nga majaw, ndai Chyum laika wa hti yu hkrak, dai shi amyu masha ni hpe shi tsawra ai. Shi woi awn ai society hpe shi tsawra ai. Dai ni nang a wa la ni hpe woi awn ai, nung nung ni hpe woi, ramma ni hpe woi awn ai, shawa hpe woi awn ai komiti ni n nga le, hpung up sara ni n nga i? Ning re, tinang ningbaw sara kaw nga nga ai, tinang woi awn taw nga ai society na ni hpe, dai ni hpe nang n tsawra yang, nang dai ni hpe nang lam n woi lu na re. Dai ni hpe nang n tsawra yang, dai ni nang hpe put ngun ai hpe nang n hkam lu na re. Dai ni myu sha yan lam kaw ma woi ai ni grai nga i, nang gaw NGO law nga law nga, group leader ni grai nga, nang gaw, teng sha nang dai ni hpe n tsawra yang, dai ni a anun ata nang n hkam lu ai. Nang shangai da ai ma, Nyep hte rai timung, tsawra ai, tsawra ai, tsawra ai. Shat sha taw nga gaw, mana sa timung, dai atsawm sha ba, dai hpe i hpang sa, rai timung kaga kasha de gaw, nang hkra hku hkam sha law, mau nang, hpa baw jaw, shi rai ngai n tsawra, tinang a kasha hpe gaw mara n shagun ai, dai sha mat wa. Ndai ma hpe nang tsawra yang, mara shagun ai, n shagun ai. Dai rai gaw, dai ni anhte hpa-awn ngu ai anhte ni, leader ni gaw, hpa-awn galaw na ni gaw, tinang woi awn ai society hpe, chyang tim, hpraw tim, kadun tim, galu tim, n nga i, n mai lata. Dai hpe anhte tsawra yang she, anhte a leadership, anhte woi awn ai uhpawng urawng gaw, ndai inya minya ngu ai rai i, tinang shanhte hpe shamyet ai zawn, shanhte mung tinang hpe shamyet nna, ndai hpawng gaw dai hku na i, galu kaba wa na re. Dai n rai gaw, wora, tinang woi awn ai ni, tinang nan shanhte hpe tsawra myit n jaw lu ai re majaw, shanhte a tsawra myit hpe mung tinang n lu, shanhte a kun-gun ai hpe mung tinang n hkam, rai gaw, hpung dai gaw hkrak na lakhtak kaw bra mau na ra. Nang woi awn ai hpe makam mi law na dumhpru dumra rai mau na ra. Dai gaw anhte hpa-awn tai ni, Mawshe a asak hkrung sa lam gaw hpa baw sharin na na ta, nambat lahkawng hta, tinang woi awn ai uhpung urawng, uhpung uhpawng hpe e tsawra ga. Shagu hpe tsawra ga. N kaja wa ma nga na re i dai, uhpung urawng ai mi gaw n kaja wa ma nga ai i, nga na re ngu hpe tinang jau chye na chyu re sanu. Dai rai majaw gaw, nga wa timung, hpa n tsang ra, tsawra ga, tsawra myit dun ga. Dai hku na anhte uhpung uhpawng hpe e, woi ga ngu na nambat lahkawng tsaw shaga mayu ai, dai hpe e, ga shaka nnan kaw e, kasa Pawlu a lam hpe e, Roma laika daw kaba 9, daw kaji 1 kaw na 8, 1 kaw na 3 daram kaw mu mu lu ai, daw kaba 10, daw kaji 1 kaw ma mu lu ai, dai gaw, Pawlu a lam, shi a amyu sha ni hpe shi tsawra ai. Shi a amyu sha ni a matu, shi a asak pyi kau na matu shi jin jin re, dai shaga n shaga. Rai nga, mung myu gaw, tinang woi awn ai uhpung urawng, uhpung uhpawng hpe tinang nan tsawra ga, manam wa tsawra myit sha hkam la mayu, tinang gaw bai n tsawra ai baw gaw, n mai byin na re, tinang nan hpa-awn tai shara gaw tsawra ga ngu na, kasi la ga ngu mayu ai hku re ai, gawng kya ai lam mung nga na re nga, mi tsun ai hku, hkum tsup ai ngu gaw, kadai ma n nga ai, nga ai re. Dai ram ram Karai Kasang jai lang ai, Karai Kasang lata ta masha wa gawng kya ni e, nga na zawn gaw nga i, gawng kya ai lam shang n nga law, ngu na zawn gaw nga ai. Rai timung, gawng kya ai lam Mawshe kaw mung nga na kun? Mawshe hpe e, mungkan ntsa kaw nga manga masha mahkra hta hpa baw rai htum ai wa re ngu na masat da ai, Mawshe hpe. Hpa masat da ai? Langai mi, marai langai mi kadai dum ai nga? Mawshe hpe e, alat ni i shagrau da ai masat da ai langai mi nga, hpa baw da i? Good leader nga na masat da i? Shi hpe, gara hku na masat da ai? Shi hpe laksan masat da ai langai mi nga, shagrau da ai langai mi nga, good leader. Shi ngai hpa baw da? I dum ai? Dum gaw dum ai law. Dum ai law. Ai, zawn gaw nga law i. Bu Hkawm laika daw kaba 12 hpe yu ai, daw kaba 12, daw kaji 13, daw kaji 3 hpe, 12, 3. Hpa baw nga na, Mawshe gaw myit grau sumnung ai wa rai nga ai. Mungkan ga masha ni hta na dai Mawshe ngu wa myit grau sumnung ai wa rai nga ai. နူးညံ့သိမ်မွေ့သောသူ ngu ai dai. Kadai ram ram shagrau hkrum ai wa n nga na re i? Dai ni nang ngai gaw i dai quality, dai အရည်အချင်း i nga na re i? Mungkan ga ntsa gaw manu mana myit sumnung ai wa ngu na shagrau da. Rai mu rai na masa nga ai wa i, dai hku na shagrau da. Dai ram re na i shagrau da hkrum ai masha wa, hpa baw wa gawng kya ta? Anhte nang gaw myit, Anhte note kaw ka da gaw e, Bu Hkawm laika daw kaba 20, daw kaji 2 kaw na 12. Dai kaw e galu galang n yu sai i, dai kaw ka bang dat na gaw hpa baw ta nga yang, pawt sindawng ai lam, ngu na ka da. Pawt sindawng ai lam. Chyum laika kaw nan manu mana sumnung ai, ngu na masat da hkrum ai wa, hpa baw majaw, Hkanan mung de n shang mat wa ta? Shi hpe e Karai Kasang gaw Hkanan mung de woi shang wa su, ngu nna, lit tsam na nan, lam sa lata na shi hpe ndai hku na shaw wa ai. Dai hku na woi wa ai wa, shi nan nan Hkanan mung de woi shang wa na wa re le, lit nga ai shi wa re le. Dai wa hpa baw majaw dai de n du mat ai sha, shi lam kaw e, na baw bum kaw n nga mat wa ta? အကြောင်းရင်း gaw langai mi sha, hpa baw rai? Pawt sindawng ai. Pawt sindawng ai. Dai myit ka, dai majaw ya, dai ka, dai myit na chyum daw. Nang gaw, dai lam myit galu kaba ai, dai lam myit hkum tsup ai, dai lam nu nyan teng moi ai masha wa gawng kya ai lam langai mi gaw, pawt sindawng ai myit ma ai. Aten shagu pawt taw nga gaw, n re yaw, dai aten shagu pawt taw nga masha wa lama ma gaw ra i. Tinang hpaw tai na wa i, kachyi masha de hpaw, kachyi masha de hpaw, dai wa gaw lama ma gaw ra i. Nang gaw, dai gaw hkum ai byin ai, nang gaw, ndai Mawshe gaw shi n pawt ai ten mung law law nga ai, n pawt ai ten mung law law nga ai. Nang gaw shi pawt ai ten, Karai Kasang a ga hpe lale na pawt ai. Dai gaw manghkang yaw. Pawt ai mung Karai Kasang a ga hpe lale na pawt ai gaw rai manghkang rai. Shi hpe Karai Kasang gaw i, ndai nlung hpe kayat u. Shi hpa galaw na, kayat na. Ahtawk u, shi hpa galaw na, ahtawk na. Ndai nlung hpe lahkawng lam kayat u, shi kadai lam kayat na? Dai gaw mungga a matsun. Hkawng lam kayat u gaw, nat hte hte rawng ngai tsun ai madat, madat hkraw, pa, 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 ngai hpa byin wa na. Kadai hpe pawt ai la? Masha hpe pawt ai zawn gaw, rai tim kadai gaw, kadai ga hpe lale taw nga la? Karai Kasang a ga hpe lale taw nga, shi na matu akyu yawng ai. Dai langai mi a marang e shi, Hkanan mung de shang ai. Ningbaw gaw shi n rai kadai bai rai wa na la? Magam bai mai byin wa, manaw bai mai byin wa, ngu mayu gaw, shi n rai kaga masha i re ai. Dai re, dai ni anhte hpe mung Karai Kasang gaw, nang ngai Karai Kasang a yawng masing npu kaw na shai mat wa sai kaw na gaw, nang n rai kaga masha hkrak, ndai Karai Kasang a uhpung urawng hpe woi na gaw pru wa na. Dai majaw anhte ban, anhte ten gaw, anhte hpa baw galaw na, Karai Kasang de hkrak woi ra na, n rai gaw, pan kawk dai, lai mat wa na ra ai, kaga masha wa. Ngu mayu kaga masha wa hkum rawt u ga, ngu mayu n rai lu yaw, rawt u ga, n rawt u ga, n rai. Tinang woi awn ai ten hta Karai a mungga hte hkrak uhpung urawng hpe woi awn ra na, ndai pawt ai ngu ai gaw, anhte kasi la, gawng kya ai hpe anhte koi kau, ndai manu mana myit galu ai Mawshe wa, ndai pawt ai majaw ning she rai nga hka, ngai gaw n pawt sa na i, koi kau ga, dai hpe tsun mayu ai. Shaloi jang gaw, hkum tsup ai de anhte du wa lu na re. Shat lai hpe yu ga, shat lai gaw, Tara Jahprang laika daw kaba 34 daw kaji 10 kaw na, daw kaba 10 daw kaji 12 na, dai gaw hpa baw hpe tsun yu ta nga yang, shi gaw, masha gaw ndai asak hkrung ai aten hta e labau kaja nga grai hkyat ai. Myen ga malai gaw hpa baw nga ta nga, လူသာသေပါစေ နာမည်မသေစေနဲ့ nga re ai. လူသာသေပါစေ နာမည်မသေစေနဲ့. Dai ni anhte mungkan gaw asak hkrung ai aten hta e, anhte gaw mying si mat sai nga kaw na, masha wa gaw kret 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 hkrung hkawm taw timung, mu ai ni shi hpe gara hku mu ma ta? Re ai, dai gaw dai wa gade, grai kaya ma rai nga i, tinang gaw ndai gaw grai ngu na hkawm lai wa, grai smart hkra i hkawm lai wa, mu ai ni gaw gara hku hkan mu ma ta? Nga i, na hkawm anhte ten hta e, masha mi lani mi gara de htawt wa timung, dai ni ya nang gaw nkau mi America de sa nga na ni ma nga na re i, nanhte nang gaw shakut da lam mi na America de sa du nga wa tim, ndai gaw mying gaw hkrak nga chyalu rai, galoi mi wa yu yu i, shi a ten gaw shi dai gaw shakut da ai. Dai ni anhte hpa galaw da yang, hpa galaw da yang gaw, hpa tsun na lam n nga. Dai hta e grau na, masha pyi naw hkrung taw nga ai ten hta, mying si mat ai nga gaw grau na, tsang hpa hpa re. Karai Kasang gaw anhte hpe dai shara gaw n du shangun ai, dai hku n nga shangun ai. Anhte hpe amying shingtang langai jaw nna, dai mying hte Karai a arawng shapraw, Myen hku gaw anyun talu lu i, dai hku na rawt jat nna Karai a arawng shapraw na hpe rap sharawng ai. Dai majaw, gara shara kaw mi nga nga ai shara kaw, Karai Kasang hte rau rai nna, mying n si na matu nga shajang ga. Myen mung kaw mi nga rai, Japan kaw mi nga rai, America kaw mi nga rai, dai wa hpa baw re da, ngu na masha ni sawng na mying si mat sai kaw na gaw, ndai hku n gap na hkawm na lam sha rai sai. Tsin n pyi. Dai rai gaw, anhte mying n si ga ngu ai hpe shat lai lai ga, ngu yu ai. Dai gaw, anhte a prat hta e, anhte a goal, anhte a pandai gaw, wenyi hte seng ai rai nna, mungkan a nga mu nga mai lam hta grau ai wenyi hpe e matu focus galaw ga, ngu nna, ndai lam ni Mawshe lam gaw saw shaga mayu ai. Nambat lahkawng hta e, hpa-awn Yawshu. Yawshu hte seng na kaja ai sakse. Dai kaw hpa baw ka la na ta nga, Chyum daw gaw, Exodus, Pru mat wa ai laika, Pru mat wa ai laika daw wa 17 daw kaji 8 kaw na 10. Bu Hkawm laika daw wa 27 daw kaji 16 kaw na 23. Ningbaw kaja gaw hkam kaja rai ra ai. Ningbaw kaja gaw hkam kaja rai ra ai. Dai hpe ka da yang ri. Shawng nnan anhte ningbaw kaja tai mayu yang, hpa baw shawng galaw rai ra ta nga, hpang hkan kaja shawng tai ra ai. Anhte hpang de nkau mi nga ai, zuphpawng hkan e le, ayan shi gaw negative sense. Masha ni ahpraw nga yang gaw, e, loi gaw mawt ai le, le, nga gaw i, loi ni sha ni tsun lang hte i, masha ni ndai hku woi kaw e nau n kam hkan ai, chyi mi palak palak na hkan ai, dai hpe she hpang ai shanhte hpa baw galaw ta nga, dai wa hpe ningbaw sha lata ga, shi jang woi yu ga, nga na myit ai nna, dai gaw hpa baw ta shut ai. Palak palak de hkan ai wa hpe galoi ningbaw n mai tawn ai, hpa baw majaw ta? Dai wa palak palak de woi yang rau nna, manghkang lai lai. Dai gaw n mai byin ai. Rai mung, ngu mayu gaw, hkrak ningbaw kaja tai wa na wa gaw, hpang hkan kaja nan tai ra. Hpang hkan ai aten gaw, ngai ndai nkau mi gaw, ni aten n re law, ngai gaw hpang hkan hte re law nga na, n kam shakut ai ni nga, hpang hkan kaja n tai ni nga ai. Hpang hkan kaja n tai ni gaw, galoi mung ningbaw kaja tai wa lu na lam n nga ai. Ningbaw chyawm mai tai wa ai, mi tsun ai hku le, ndai wa hpe ya tsang dat yu ga, shi galaw yu ga, shanawng na hkrum ai, dai gaw ningbaw kaja rai ni? N mai, ningbaw gaw n re ni? Re ai. Ningbaw gaw mai byin wa ai, rai ni, ningbaw kaja gaw mai byin wa ai. Ningbaw kaja tai lu na matu gaw, hpang hkan kaja. Ningbaw wa gara hku hkawm ai ta, gara hku shamawt ai ta, gara hku galaw ta, mahkra dai hpe azin yang hkan yu, hkan galaw, hkan shakut, e, dai wa she lani mi tsun ai, hkang galai wa, dai gaw ningbaw kaja. Dai majaw, dai ni anhte hpang hkan ai ten kaw naw nga nga ten hta rai timung, anhte myit kaji na, ngai hte n seng ai law ngu ai n nga ra. Dai ni nawku hpung a magam bungli, ndai human society a magam bungli, ngai hte n seng ai ngu mi n nga, ngai hte seng ai. Ngai gara hku na karum matum, ngai gara hku na shang lawm lu na ta ngu ai ga de majaw, dai ni anhte gaw hpang hkan kaja tai. Hpang hkan kaja tai ai rai yang, dai ni mi anhte ningbaw shara kaw du wa shaloi hkrak ningbaw kaja mai byin ai ngu ai hpe, nta du yang Chyum laika hti la let, ndai kaw n-gun la ga. Matut na dai kaw ka da mai ai Chyum daw ni hpe naw jaw dat na, Pru mat wa ai laika, daw kaba 24, daw kaji 13. Hku na mai ka da ai, nambat lahkawng hta e, Yawshu laika daw kaba 24, daw kaji 14 kaw na 15 hta e, ningbaw kaja gaw kasi la mai ai Yawshu a sak hkrung sa lam hta makam masham hta e tsap ai, dai hpe ngu yu, ka da ga, makam masham hta e tsap ai. Yawshu a aten shi kaja wa bai woi wa aten hta, shi a makau grup yin kaw na ni gaw shi hpe e Yehowa Karai Kasang hpe n nawku na matu, ninghkap taw aten re. O, kaga garai hpe she nawku ga, shanhte mu taw nga ai gaw, kaja wa masha gaw myi hte mu lu ai hpe she grau na kam ai. Sha ni nga tim shingtawng ban sha rai, dai ni grai re law nga, dai hpe kam mayu le. Ni anhte Hkristan ni hpe tsun ai, nanhte grai kanang ga madun rit mu yang, kam na. Masha gaw dai myit masa re, mu yang, kam na. Mu yang, kam na. Karai Kasang a gaw, Karai Kasang a maga gaw hpe tsun ai la. N mu na kam ai gaw, a nga ai na. Mu na kam ai gaw, a nga lam n re ai, dingnye re. Rai wa, dai ni anhte makam masham ngu ai gaw, myi hte n mu lu ai, Karai Kasang hpe wenyi, Karai hpe wenyi hte myi hte mu lu ai arai zawn kam ai hpe she na gaw nga ta? Makam masham. Dai ni anhte dai wenyi Karai hpe anhte kam ai rai majaw gaw, dai ni anhte makam hpe noi, anhte makam gaw tsap ai. Makau grup yin gaw anhte hpe, "E, nang Karai Kasang hpe kam u, Karai Kasang hpe jawm kam ga law," ngu ai, n nga ai ten, dai Yawshu a ten. Yawng gaw, "Wo, kaga Karai de she tam prat mat wa saga," nga taw ten hta, "E, nanhte ni gaw gara de mi kam mat wa, kam mat wa, kam u, ngai hte, hpa da i, nye nta masha ni rai gaw, Yehowa Karai Kasang hpe nawku na." Dai ni, KCPC gaw kadai mi n nawku mat ten mi hpa rai na ta? Ngai gaw Karai Kasang hpe nawku na dai hku rai ra. Nang langai mi dai ga shaga yang, shi mung shaga na, shi mung shaga na, shi mung shaga na nga gaw, yawng n re ai, yawng rai kaw na sha rai nga. Nang gaw, dai aten hta, Yawshu a ten hta, kaga masha ni gaw kaga Karai hpe she nawku sana nga mat wa ten. Rai yang, rai u ga, ngai hte nye nta masha ni gaw Karai Kasang hpe nawku na ngu ai, ndai makam gaw tsap ai. Dai majaw, anhte dai ni, ningbaw kaja tai wa na ni gaw, Yawshu a sak hkrung lam gaw sakse shi madun ai gaw, Karai Kasang gaw makam gaw shi tsap na, shi hte shi nta masha ni ngu ai hpe, sakse la nna, dai ni dai hpe n-gun la ga, saw shaga mayu ai. Laika mat 2 hta e, Yawshu kaw mung, hpa baw ni bai nga a ta? Hkawng hkya ai lam ni bai nga i? Yawshu laika daw kaba 9 daw kaji 1 kaw na 27 kaw e, grau na daw kaji 14 kaw e, amu lu na re. Daw kaji 14 hpe e, hkring mi gat yu ai, Yawshu laika daw kaba 9, daw kaji 14. Ngai hti dat da. Israela masha ni mung Yehowa kaw n san ai, dai ni a lusha hkap la sha ma ai. Yawshu mung shanhte hpe jahkrung da na lam ga shaka da nna htinglu kau ai. Rai nga, ndai gaw hpa mu lu ta nga yang, ndai Yawshu hte shanhte Israela amyu masha ni wa, shara mi ngu shara mi grau nna ndai Yerihko zawn re hpe, Ai zawn re mare ni hpe gasat wa ai, dai hku na n-gun de shang wa ai hpe, Gibeon mare na masha ni gaw mu ai shaloi, na ai shaloi, lalang na shanhte gaw masha dat nna, zai de dat ai lu, shanhte na i lauze ni hkan lusha ni bang ai, ndai tsabyi ni bang ai, tsabyi dum ni ma i yawng a dingsa hkrai, bu hpun palawng ni ma yawng chye chya hkrai hpun sa na she, i, Yawshu hpe naw sa na, anhte gaw manu mana san ai mungdan kaw na sa wa ai rai ga ai, anhte hpe hkum gasat marit, anhte hpe jinghku hku la marit, nga shaloi, Yawshu hte Israela amyu masha ni gaw hpa baw galaw gaw, okay, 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 hkrap sha dai gaw hkap la madat ai. Dai hpe hpang daw kaw mu da ai. Karai Kasang hpe n san ai sha, nga ga si ni hpe anhte nang kaw mu da ai. Karai Kasang hpe n san ai sha. Shanhte naw, Yehowa kaw n san ai sha, dai ni a lusha hkap sha la kau ai. Tsawra ai wa ni, dai ni anhte hpa-awn kaja tai na masha langai hku na gaw, i, kyu hpyi ai ngu ai, Karai Kasang kaw san ai, Karai Kasang de, dai ni nkau mi gaw, i, Karai Kasang e, ngai hpe tsun dan rit, na gaw, ning ngai, dai hkum galaw galaw nna wa tsun ai zawn nga hkap la ai, dai gaw shut sha ai makam re ai, dai lam gaw n rai ra ai, ngu mayu gaw, hpa baw ta nga yang, magam bungli lama ma galaw na Karai Kasang kaw shawng ap ga, ngu mayu ai re. Karai Kasang kaw shawng n ap ai sha, ndai Yawshu hte Israela amyu masha ni galaw kau dat ai majaw, shut ai lam ni hpe anhte hpang daw de chye mu mat wa ai. Dai majaw, anhte nang kaw e ka da mayu gaw, gawng kya lam gaw Karai Kasang hpe n san ai sha, larau ladau dawdan ai lam gaw, myit ru hpa rai ai, ngu mayu ai. Hpang e, jaw ai zawn zawn rai timung, hpang e myit ru ra na ra ai. Ndai gaw Yawshu a hpang daw de kaja wa myit ru ai. Rai gaw, dai Gibeon masha ni hpe shanhte hkap la kau dat ai a marang e, shanhte kaja wa sat kau ra nga Karai Kasang a ga hpe rai nga, shanhte hkap la kau dat ai a marang e hpang daw de, masha law law, mungdan law law, amyu law law, hkyin la ai ndai ni hpe n-jan wa tai sai gaw, n-jan wa tai let dai Yawshu a lit tai mat wa. Dai ni gaw, "E, Yawshu e, nang hte ngai hte jinghku la sai re, nang ngai hpe n dum la, n mai lu nga law," Yawshu gaw, "O, dai hpe i, shi lit shatai la ra, kaga burden shi gaw jahjat la ra, dai majaw shi myit ru ai, pu pan ai i, nau da ya ai, byin mat wa." Dai majaw, dai ni anhte magam bungli lama ma galaw sa na nga yang shawng nnan, Karai Kasang kaw hkying ap nna shawng, myit jahkut ga, mahtai la ga, dai hku na tsun mayu ai hku re. Shat lai lai ai ten hta gaw, Hpilipi laika daw kaba 1, daw kaba 4, daw kaji 6 kaw na 7 hta e, kyu hpyi ai hpe anhte galaw nga ga, nga ai re. 1 Tesaloni daw kaba 5 daw kaji 16 kaw na 18 kaw mung, n sit n sa, kyu hpyi nga ga, nga ai re. Dai majaw, dai ni anhte shat lai lai ai lam hta e, kyu n hpyi ai sha gaw, magam bungli langai ngai hpe n dawdan shajang ga, dinghku lam hta mi rai rai, hpa lam hta mi, magam bungli lam hta mi rai, kyu hpyi na madaw she, mahtai la ga ngu na mi, ndai lam shat lai hpe tsun shaga mayu ai. Anhte, ndai lit hkam ni tsun da i, dapung, matan dapung ni ma kayat na re majaw gaw, ya anhte aten hpe chyi ni shut na, nambat masum hta e, Hpa-awn Nehemia, Hpa-awn Nehemia gaw Israela amyu masha ni Babulon de, Egutu de n rai sai yaw, Egutu kaw na pru ngut ai hpang e, Babulon de dingdung dingda rai ngut ai hpang e, ndai dingda daw n ga, ndai tawng bai de e gaw Babulon ni wa woi mat wa rai nga. Babulon ni wa woi mat wa rai, Karai Kasang a mungga kaw na Babulon kaw shaning, dai 7 shaning mayam yam hkam nna bai shanhte bai pru wa ai, hpang jahtum pru wa ai gaw, ndai Nehemi shi woi awn nna pru wa ai, ndai shi hpang jahtum pru wa ai. Ezra dai a shawng e Zerubabel, Zerubabel woi awn nna pru wa ai gaw, Jerusalem htingnu hpe shanhte bai gap hpang sai, n ngut n kre ai hpe Ezra bai woi wa shaloi wa gap shangut sai, Nehemi bai pru wa shaloi gaw, htingnu ngut mat sai, Jerusalem bunghku hpe gaw gap ai re. Dai bunghku wa gaw gap ai ten hta e, dai lam ni hpe shi a kaja ai sakse ni hpe anhte nang kaw mu lu ai. Nehemi laika daw kaba 4, daw kaji 4 kaw na 5 kaw yu shaloi, Karai Kasang kaw akyu hpyi ai hpe 100% sut tau ai ngu mu ai. Dai gaw ka la ga, faithfulness in prayer. Kaja wa kyu hpyi ai kaw si sadi dung ai. Dai ni hpa-awn ni, dai ni nawku hpung kaw mi rai rai, nang gaw komiti kaw mi rai rai, gara sha kaw mi rai rai, tinang woi awn taw ai shara kaw nga taw ai ni gaw, kyu hpyi ai kaw grai sadi dung kangka ra. Nang ngai kyu hpyi ai kaw gawng kya sai kaw na gaw, shara mi, nang shara mi htu hkra ai kaw ni byin wa na ra ai. Dai shaloi she, hkalup hti ma amita nga baw kun yin, dai shaloi she, "Oh my God," nga yang gaw yin, karum la rit ngu ai hta, karum la na re n ra aten hta, lam woi rit ngu na, lam madun ai npu gara ma grau na, tsin pyi ai. Manghkang byin mat wa shaloi she, manghkang kaw na shalawt rit ngu ai hta, manghkang re n du yang, Karai Kasang kaw kyu hpyi ai gaw grau na madung ai, ndai hpa-awn ni hku na kyu hpyi ai kaw e, sadi dung ra ngu hpe kasi sakse la ga. Nehemi daw kaba 4 daw kaji 14 hta e, makau grup yin ni hpa mi nga nga, Karai Kasang kaw confidence, Karai Kasang kaw shi hkrak myit shum manoi ai hte confidence nga ai, လုံခြုံစိတ်ချမှုရရှိတယ်။ Dai hpe ngu yang, စိတ်ချမှု lu ai. Shi dai kaw ka la na mu lu gaw, Karai Kasang kaw na shim ai lam hpe lu la ai ngu mu ai. Kaga masha ni gaw shi hpe hkum galaw sa she nga ai. Hkum galaw sa, dai hpe n galaw na, anhte wa gasat sa na lu, shi dai galaw, bunghku galaw taw nga. Wa, dai na i, anhte nang hpe wa gasat sa na yaw, ngu na jahkrit shama zawn ai ni galaw ai. Hta sha n-ga, dai jahkrit shama hpe mung shi n hkrit ai nga yang hte, amyu sha ni gaw, ndai Nehemi hpe kadai wa ningbaw galaw shangun ai ta shi, Nehemi dai gaw nanhte Yuda masha ni hpe shi hpa-awn galaw mayu na, shi a shi dai gaw dai woi galaw nga ngu na, wa hkali katup bang dat ai shaloi, shi hpe ninghkap ai shi masha ni nan shi hpe nkau mi ni na le mu, loi wa ai, chye na shu mat wa, i ra nga i, Nehemi ndai shi ningbaw galaw mayu na, rai galaw taw nga, dai hku chye na wa, shi grai hkam sha i, grai myit yu ai, rai timung, shi Karai Kasang kaw confidence in God, kaja wa shi Karai Kasang kaw sha shum manoi na shi a လုံခြုံစိတ်ချမှု, ndai Karai Kasang galaw shangun ai ngu re, Karai Kasang shangun na re, Karai Kasang ngai hpe atsam jaw na re, ngu ai zawn e, Karai Kasang kaw ap ai, ding re ai confidence shi kaw nga shaloi, ningbaw langai mi yai mi tsun, kaga na hpang hkan taw ni yawng, yai mau na rai. Magam bungli hta mi rai, makam hta mi rai rai. Lama ma nang hpawn tai na, nang woi galaw taw nga gaw, nang yai sai gaw, da gaw, kaga ni gaw, nau tsun n ra sai i. Dai re majaw, nang hpawn tai taw ai rai yang, dai hpawn kaja gaw, rau wa mayai i, nga nga tsap na ndai hku, tak ting i, Karai Kasang gaw dai hku na manoi na, woi galaw na, shachyen shaja na, hkyak ai ngu ai hpe sakse la ga. Na masum hta daw kaba 5 daw kaji 16 kaw e, dai zawn re magam bungli galaw nga ai ten hta, sharun jahten ai ni law law nga timung, kaga masha ni shi a magam bungli lam hta myit shang sha na woi galaw shang lawm mayu hkra, shi organize lu galaw ai, ningbaw langai a ahkyak ai lam re. Dai ni anhte ningbaw langai mi, dai gaw, dai majaw, kaga masha ni shang lawm wa hkra, i, woi galaw ai ngu na ga da yang, dai nambat masum hta gaw. Rai ma, anhte gaw, ngai ningbaw re, ngai galaw ra hpe, ngai galaw na, ngu na, ngai galaw na, nye a hpang hkan ai ni hte ngai matut mahkai lam n nga yang gaw, wa ningbaw grai gat hkawm yang gaw, gara buda kaw mi du mat wa wa, lachyum pru na ni? Wan leng langai mi gat mat wa, ningbaw n hkyak, abaw wa n hkyak ai, wan leng baw. Ahkyak ai, n hkyak ai, ahkyak ai. Rai yang e, dai ahkyak la ai baw wa kagat mat wa kaw e, baw gaw na baba kaw na rawt mat wa ai, wo, htabat ta kaw du mat wa sai ngu saga. Dai baw hkrai gat mat wa yang, htabat ta kaw du yang, baw lai kaw du na la, mau mau i. Kaja gaw masha jawn ai gara wa ta? Hpang kaw she re gaw, hpang kaw shi baw lai gaw i, ndai hpang kaw na hpe n rawt kaw na gaw, baw gara kaw mi du mat wa hpa lachyum pru i. Shi a shi sa gram la na bai wa na lam sha nga i. Ahkyak gaw ndai hpang kaw jawn ai ni hpe shi rawt na matu re gaw, shi ahkyak ai teng ai rai timung, hpang hkan ai ni n nga yang shi gaw, hpa lachyum n pru ai. Dai majaw, dai ni anhte hpawn tai na, hpawn kaja ni gaw, tinang a hpang hkan ai ni hte ane nan ayan communication i dai nga ai. Tinang dai hte matut mahkai ai network n nga mat yang gaw, kaga masha ni tinang a magam bungli hta shang lawm mayu ai lam n nga ma re. Kaga masha ni n shang lawm mat ai rai yang gaw, tinang hkrai gaw magam galaw n mai na re. Dai majaw kaga masha ni shang lawm mayu wa hkra, tinang organize galaw ra, tinang a myit re. Dai re zawn re hpe mung, sakse kasi la ga ngu na saw shaga mayu ai. Shatlai, B, shatlai gaw e, Nehemi daw kaba 6 daw kaji 15, grau na daw kaji 16 hpe e gaw, nta gaw chyum laika wa hti la ga, dai gaw 15 du hkra, ngu na ka da timung 16 lawm ai re. Karai Kasang hpe shi ap da na ndai magam bungli hpe galaw mat wa ai re majaw, hpang jahtum dai magam bungli hpe ngut mat wa ai. Aten kadun laman ngut mat wa ai, dai Jerusalem bunghku gaw ai hpe ngut mat wa ai. Sharun jahten ai ni grai law ai, grai law ai, dai gaw ai, dai bunghku gaw wa ngut mat wa ai shaloi wa, gara hku byin mat wa ta nga yang, dai sharun jahten ai kaga masha ni, Karai Kasang hpe n kam ai ni le, o kaga mungdan na masha ni she, dai ram anhte jahten taw nga gaw, dai ngut mat wa hka ngu na she, mau ma ai da. Kaga masha ni she, Karai Kasang hpe grau nna, i, mau ma ai. Dai majaw Nehemi mung, ndai gaw Karai Kasang shangut ai re ngu na grau nna, Karai Kasang a lam tsun dan lu ai da. Dai majaw, dai ni anhte a asak hkrung sa lam hta shatlai lai lu ai gaw, Karai Kasang jaw ai magam bungli Karai Kasang shangut shakre ya na re, gaja wa Karai Kasang shangut shakre ya wa shaloi mung, sakse tai. Kaman gaw n rai mat ai. Kaga masha ni, i, dai ram yak ai kaw na, dai ram shakut nna, nkau mi kanu kawa ni grai matsan ai gaw, anhte hpe bau kaba kadai n re i, i, dai ram yak ai kaw na, wora e lawt mat wa nu ai. Dai kaw na she anhte bai lawt wa lu masha ni mau ai. Nang dai jam jau hkrum taw nga ai aten hta, n jahten kau na ahkyak ai. Kri kri tsap nna dai kaw na lawt sai kaw na gaw, masha ni mau hpa ai. Masha ni Karai Kasang hpe mu lu na matu, nang ngai, i, galaw ra ai, shakut ra ai, ngu ai shatlai hpe jawm lai ga. Hpilipi daw kaba 4 daw kaji 13 hta, nang ngai hpe n-gun jaw ai gaw, Yesu Hkristu re, shi jaw ai n-gun atsam hte lam shagu hpe galaw shangut ga ngu mayu ai. Nehemi laika daw kaba 4 daw kaji 13 kaw na 23 lapran kaw gaw, anhte magam bungli galaw aten hta e, lahkawng hpe e galaw ra. Nehemi gaw hpyen ni hpe e, sin ai sin langa mung tawn ai zawn, ndai maga de mu mung galaw ai. Dai ni anhte gaw sin langa n tawn ai sha mu galaw ai, dai ma n mai byin ai. Nkau mi gaw i sin langa sha tawn na mu n galaw ai, dai ma n mai byin ai. Dai majaw anhte a asak hkrung sa lam gaw ai gaw, myu lahkawng, myu lahkawng mu gaw kalang ta i, galaw ai daw mung nga ai zawn, ndai Karai Kasang hte matut mahkai daw mung nga ai. ခုခံခြင်းနဲ့ တိုက်ခိုက်ခြင်း ngu ai re. တိုက်လည်း တိုက်ရမယ်၊ ခုလည်း ခုခံရမယ်။ ခံစစ်ချည်းပဲဆို တစ်နေ့ကျလို့ရှိရင် မဖြစ်နိုင်ဘူး။ တိုက်စစ်ချည်းပဲဆို ခံစစ်မရှိရင်လည်း ထွန်ပါလောင်မှနိုင်ရင်။ Dai baw rai majaw gaw, anhte gaw magam bungli galaw ten hta e, magam bungli mung galaw ladat mu shaw akyu mu hpyi na ndai lahkawng hpe kapyawn na sa mat wa ren gaw, anhte gaw awng dang lu na re, ngu ai hpe mu lu ai. Nehemi laika daw kaba 2 daw kaji 11 kaw na 18, Grau nna 18 kaw e, ethnic group, dai gaw EFFORT yaw, S n re sha RT ngu na byeng ga la ya marit, shakut shaja galaw ai hpe tsun mayu ai re. Dai gaw, ndai group langai ngai a shakut shaja na galaw ai magam bungli awng dang ai hte hkrat sum ai gaw, gara kaw i madung ai ta nga yang, ningbaw wa kaw madung ai, nang hpa-awn kaja wa kaw madung na re. Nang n hkrat sum ai, nang hkrak sha woi ai rai yang gaw, nang woi ai group dai gaw awng dang wa na re, ngu ai hpe, ndai lam ni, i aten kashun kashe ai gaw n-gun jawm la ga, ngu na sawk shaga mayu ai hku re, yawng a ntsa.